Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan aku di tutorial viral ya guys. Oke, di video kali ini aku bakalan bagikan ke kalian tentang bagaimana cara menggunakan efek suara licik di TikTok HP Android. Nah, jadi di TikTok itu ada efek suara baru yang unik dan wajib kalian coba ya guys. Nah, di video kali ini aku bakalan kasih tutorialnya ke kalian kalau kalian mau pakai atau kalian ubah suara video kalian itu menjadi efek suara licik di TikTok. Namun seperti biasa, sebelumnya jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Serta jangan lupa kalian like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian supaya teman-teman kalian gak ketinggalan tips menarik di channel ini. Terima kasih. Oke, sebelumnya di sini aku udah siapin video yang mau aku edit ke suara licik di TikTok ya guys. Nah, langsung aja kita pergi ke aplikasi TikTok. Nah, kemudian di sini kita klik icon plus. Nah, kemudian di sini kita bisa langsung rekam layar. Maksudnya kita bisa langsung rekam langsung ataupun kita unggah video yang ada di galeri ya guys. Nah, misalnya aku unggah video yang ada di galeriku. Nah, misalnya aku pakai videonya ini Kak Tasya Farasya. Kemudian tab berikutnya. Nah, kemudian di sini aku pilih pengeditan audio. Nah, di sini aku pilih licik ya. Nah, kalau udah selesai klik simpan. Nah, kemudian untuk atur volumenya, untuk suara aslinya aku besarin ya. Nah, jadinya kayak gini ya guys. Ada Dear Me, ada Maybelline, L'Oreal, YOU, dan masih banyak lagi brand-brand dengan produk-produk yang udah populasi. Tasya Farasya approve akan diskon sampai 90%. Ada flash sale jadi. Nah, pokoknya kurang lebihnya kayak gitu ya. Kalian bisa cobain aja. Kalau udah selesai tab berikutnya, kemudian kalian tinggal tab posting. Nanti otomatis ke posting ke profil TikTok kalian ya guys. Jadi seperti itu ya caranya, gampang sekali kan? Oke, aku rasa sekian dulu video dari aku. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Terima kasih.